أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah taufik serta pertolongan, yang dengan taufik tersebut kita dapat hadir bersama-sama serta berkumpul di rumah Allah yang mulia ini, yang mana masjid ataupun rumah Allah ini disifatkan oleh Rasulullah SAW sebagai taman syurga. Ini berdasarkan apa yang disebut oleh Rasulullah: idza marartum biriyadil jannah farta'u. Apabila anda lalu dan berada di taman-taman syurga, maka lakukanlah ar-rit'u. Maka ditanya kepada Rasulullah, wa ma riyadul jannah, apakah taman syurga ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan al-masajid. Wa ma ar-rit'u ya Rasulullah, apakah yang dimaksud dengan ar-rit'u ya Rasulullah? Perbanyakkanlah membaca, memahami, menghayati zikir dan tasbih kepada Allah, yaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi meneruskan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perbanyakkanlah mengingat mati. Dan mati yang kita bicarakan lagi sampai ke saat ini adalah jenis mati yang pertama, yaitu mati hati. Dan seperti yang sudah kita jelaskan, maut di dalam Islam terbahagi kepada dua. Ini menurut ulama. Ada namanya maut al-qalbi, mati hati, dan ada pula maut al-jasadi, mati jasad atau berpisah ruh daripada jasad. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti yang kita jelaskan sebelumnya, ada terdapat 19 penyebab utama hati manusia ini mati. Hati manusia ini buta. Hati manusia ini keras, bahkan lebih keras daripada batu. Adapun yang ke-18, maknanya pertemuan sebelumnya kita sudah bicarakan sebab-sebab matinya hati yang ke-17, yaitu at-ta'alluq bi ghairillah, bergantung, terlalu berharap, terlalu menyandarkan segala sesuatu kepada makhluk. Yang ke-18, puncak utama matinya hati seseorang adalah
kathratu at-ta'am, yaitu terlalu banyak makan. Benar bahawa di dalam ilmu syara' bahwasanya terdapat makanan-makanan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dengan kata lain makanan ini pada asalnya adalah halal, kecuali makanan tersebut warid ataupun wujud pengharamannya daripada Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa hubung kaitnya banyaknya makan dengan hati mati? Ini karena yang pertama perlu kita fahami, makanan ini ada dua jenis. Yang pertama adalah jenis makanan yang haram secara zatnya. Maknanya pada dasarnya makanan itu memang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti bangkai, dan bangkai tuan-tuan dirahmati Allah, seperti yang disebut oleh Allah, harrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah ila akhiril ayah. Bangkai perlu kita fahami dan hayati secara mendalam maksudnya. Bukan hanya bangkai menurut adat binatang yang matinya sudah lama, yang sudah mengeluarkan bau tak sedap. Jadi ini bukan dimaksud bangkai sahaja. Ada juga bangkai yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran, apabila binatang yang mati tersebut, binatang yang mati maksudnya binatang yang halal dimakan, seperti kambing, seperti ayam, unta, lembu, serta binatang-binatang yang lainnya. Jadi binatang ini walaupun pada dasarnya halal, ianya boleh menjadi bangkai apabila matinya binatang tersebut tidak secara syarak. Jadi perlu kita memahami di dalam ilmu syara', di dalam ilmu al-fiqh, hukmu ad-dhabhi, itu hukum hakam berkaitan dengan penyembelihan. Jadi di dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, kalau anda rujuk dalam kitab-kitab mazhab al-Imam Asy-Syafi'i seperti Al-Majmu', Fiqh Al-Manhaji, Fathul Mu'in, Al-Bayan, dan kitab-kitab yang lainnya, menjelaskan bahawa syarat-syarat sah penyembelihan ini yang wajib diketahui oleh masyarakat Islam. Yang pertama adalah syarat-syarat sah orang yang menyembelih. Mohon maaf tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, mungkin terdapat pada hari ini mereka yang pergi di tempat-tempat yang memang disediakan penjualan binatang-binatang yang disembelih. Fokus utama, atau dengan kata lain mereka menganggap, mereka siapa? Masyarakat Islam. Sudah cukup bagi saya mengetahui binatang itu halal dimakan kalau saya tahu bahagian leher ataupun bahagian yang wajib disembelih itu sudah memang terputus. Dengan kata lain, masyarakat Islam mungkin memahami bahawa satu sahaja syarat agar binatang itu boleh dan halal dimakan, yaitu cara penyembelihannya. Ini ditolaklah dengan binatang yang disembelih ataupun yang boleh dimakan. Tetapi ada yang terlepas pandang tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Az-zabih, yang menyembelih binatang tu, yang menyembelih binatang ini, yang halal sembelihannya untuk dimakan. Maknanya kalau bukan jenis yang ni yang menyembelih binatang tu, maka binatang itu najis dimakan, haram, dan hukumnya adalah bangkai. Apa syaratnya? Yang pertama, yang menyembelih itu hendaklah muslim. Muslim di sini lelaki ataupun perempuan. Dan yang kedua, ahlul kitab. Ahlul kitab adalah Nasrani dan juga Yahudi.
Walau bagaimanapun ketika kita ulas permasalahan Nasrani dan Yahudi ini, adakah ahlul kitab yang mereka betul-betul beriman kepada Taurat dan Injil sebelum ianya dirubah, atau ahlul kitab yang mengaku berpegang kepada Taurat dan juga Injil sementara kedua kitab ini sudah dirubah? Wallahu alam, ini adalah berdasarkan khilaf ulama. Jadi apa yang nak saya sampaikan adalah, kita paham dan tahu tak, atau sudah pasti tak, sejauh mana ayam yang kita beli selama hari ini, kambing ataupun daging yang kita makan selama hari ini, bahawa yang menyembelih itu adalah orang Islam. Saya katakan selain orang Islam dan ahlul kitab Nasrani dan Yahudi, saya lebih cenderung kepada pendapat dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i bahawa ahlul kitab yang di sini adalah orang yang betul-betul ori, tok moyang dia memang Kristian, bukan masuk Kristian, bukan pula salah satu tok dan wan dia menikah dengan orang Kristian. Maka ini tidak sah. Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i dikatakan orang yang ahlul kitab yang halal sembelihannya. Jadi katakan 3 agama ni tadi sahaja yang dibenarkan untuk kita makan sembelihannya: Islam, ahlul kitab, Nasrani dan juga Yahudi. Selain daripada 3 agama ini, maka binatang yang disembelih itu hukumnya adalah haram. Walaupun anda mendapati urat makanan dan juga urat untuk pernafasan itu sudah putus secara syarak, tetapi yang menyembelih bukan orang Islam, maka hukum sembelihan itu adalah najis dan juga haram. Wal'iyadzu billahi min dzalik. Jadi jenis makanan yang haram, yang pertama adalah pada dasarnya makanan itu diharamkan oleh Allah, yaitu bangkai binatang yang disembelih bukan dengan menyebut nama Allah. Dia berubat, kemudian dia menyembelih. Syarat berubat tu kamu kena sembelih ayam berwarna ini contohnya. Tujuannya adalah untuk supaya kamu sehat. Dia sembelih dan dihadiahkan ataupun dipersembahkan sembelih itu kepada jin atau kepada makhluk-makhluk yang lainnya. Wal'iyadzu billah min dzalik. Binatang yang disembelih itu adalah najis dan haram, karena tidak disembelih kerana Allah atau menyebut nama Allah. Cuma jangan salah faham, bukan menjadi syarat sah penyembelihan itu anda harus melafazkan Allahu Akbar atau Bismillah. Ini hukumnya adalah sunnah. Yang saya maksudkan tadi di dalam firman Allah, wa ma uhilla li ghairillahi, adalah ketika dia sembelih itu memang tujuannya untuk mempersembahkan kepada selain daripada Allah. Ada tujuan dia daripada penyembelihan itu. Tujuan daripada segi apa? Daripada segi ideologi dan juga keyakinan. Maknanya dia melakukan perkara-perkara yang syirik. Maka binatang yang disembelih itu hukumnya adalah haram. Juga makanan diharamkan oleh Allah seperti yang difahami seperti darah, termasuklah juga arak. Jadi arak, tuan-tuan yang dirahmati Allah, merupakan jenis minuman dan juga makanan yang diharamkan di dalam syarak. Tetapi yang pernah kita ulas sebelumnya, tak semestinya arak yang diharamkan di sini kita menyangka, kita membayangkan arak yang ada di dalam gelas, arak yang ada di dalam botol ataupun di dalam bekas. Tetapi yang dimaksud dengan arak juga di sini, apabila makanan yang halal dicampur dengan walau hanya setitik arak atau wine, maka hukum makanan itu adalah haram. Hari ini saya mohon maaf, berapa ramai masyarakat lebih mengedepankan, lebih mengutamakan lazat dan sedap daripada meneliti, memperhatikan makanan yang hendak dimakan tersebut.
Ketika kita mendapati satu perkara di dalam agama, walaupun perkara itu pada dasarnya adalah mubah dan harus, cuma ingat, di dalam Islam ada namanya firasat al-mu'min. Itu firasat ataupun insting, perasaan, insting, naluri, yang pada saat dia menghadapi satu perkara diberi oleh Allah petunjuk. Petunjuk contohnya dia nak beli makanan seperti kek atau apa sahaja, tiba-tiba dia ragu. Ini beza ragu dengan was-was ya tuan-tuan dan rahmati Allah. Kalau was-was ini menunjukkan lemahnya akal seseorang, lemahnya kefahaman seorang terhadap agama Allah. Tetapi ragu maksudnya berdasarkan firasat. Dan firasat ini boleh jadi munculnya daripada bisikan malaikat yang kata Rasulullah, "Ma minkum min ahadin illa wukkila bihi qarinuhu minal jin wal malaikah." Setiap manusia yang wujud dan ada di atas muka bumi ini, maka pasti ada dua qarin yang menyertainya, kata Rasulullah. Qarin yang pertama daripada bangsa malaikat, dan yang kedua qarin daripada bangsa jin. Jadi qarin bukan maksudnya nama jin ya, yang menyertai manusia itu. Ada daripada bangsa malaikat, ada pula daripada bangsa jin. Dan daripada bangsa malaikat, apabila kita mendapati suara yang tersembunyi di balik hati kita dengan mengajak kepada perkara yang baik ataupun menjuruh kita untuk menjauhi perkara yang buruk, maka itu adalah qarin daripada malaikat, kata Rasulullah. Tetapi kalau ada bisikan yang menyuruh untuk melakukan keburukan dan melarang untuk melakukan kebaikan, itu sudah pasti qarin daripada bangsa jin yang kafir dan juga fasik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kembali kepada pembahasan makanan tadi. Makanan yang boleh dihukumkan arak apabila makanan yang halal itu dicampur dengan arak. Kohol lain lagi pembahasannya, karena alkohol tidak semestinya arak, tetapi kalau arak memang akan bercampur dengan alkohol. Jadi saya nak sampaikan di sini kepada kita semua tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, berhati-hati juga pada saat kita memasukkan sesuatu ke dalam perut kita. Karena apabila perut yang diisi dengan makanan yang ada syubha dan haram, tentu ini mengakibatkan apa tuan-tuan? Yang pertama adalah doa seorang hamba itu tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anda beribadah, saya melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Apakah kita berfikir boleh langsung diterima begitu sahaja tanpa kita memohon kepada Allah? Maknanya salah satu jalan agar supaya ibadah kita diterima oleh Allah adalah dengan ar-raja, dengan mengharap serta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan doa ini adalah merupakan ibadah. Orang yang sombong dan tidak berdoa, walladzina yastakbiruna an ibadati yadkhuluna, mereka akan dimasukkan ke dalam neraka dalam keadaan hina. Yadkhuluna jahannama dakhirin, kata Allah. Jadi doa ini merupakan ibadah. Ia merupakan satu perkara yang dapat menyebabkan ibadah kita tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu efek yang akan dirasai oleh orang yang memakan sesuatu yang syubha dan haram, doanya tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya? Rasulullah mengatakan innallaha thayyib la yaqbal illa thayyib. Allah itu zat yang maha suci dan baik, tidak akan pernah sekali-kali menerima daripada hambanya kecuali yang baik-baik sahaja. Thumma dzakara ar-rajulu asy'atha fa'atala fis safar wa aghbara. Nabi menceritakan terdapat seorang yang rajin beribadah, panjang musafirnya, dia rajin beribadah umrah, haji dan lain sebagainya, sehingga tak terurus rupa badannya, rambutnya kusut masai karena banyak menghabiskan masa untuk beribadah kepada Allah.
Dan kata Rasulullah ketika itu, yamuddu yadaihi, dia membentangkan tangannya ke atas langit. Ke atas langit. Maksudnya tuan-tuan, ketika kita berdoa, kenapa perlu menghadapkan tapak tangan kita ke atas langit? Menadahkan muka boleh jadi ke atas langit, karena kiblat doa itu menghadap di atas langit. Kalau salat kiblatnya ke Ka'bah, kalau doa kiblatnya di atas langit. Sama seperti kiblat malaikat yang mereka kiblatnya adalah Bait Al-Ma'mur, yang Anda selalu dengar ceramah di dalam Isra dan Mi'raj. Jadi ketika Rasulullah mengatakan lelaki ini tadi memanjangkan, membentangkan kedua tangannya menghadap ke langit. Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb. Maksudnya dia berdoa sungguh-sungguh kepada Allah. Orang yang zahirnya soleh, orang yang sangat-sangat dekat dan banyak ibadahnya kepada Allah. Pada saat itu dia berdoa memohon, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Tetapi kata Rasulullah, mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa maskanuhu haram, fa anna yustajabulah. Yang memohon ni, yang merintih meminta kepada Allah ni tadi, kata Rasulullah, orang yang makanannya ada haram, minuman yang dia makan ada haramnya, pakaian yang dia pakai terdapat di dalamnya haram, tempat tinggal yang dia tempati juga daripada hasil yang haram. Kita cek tuan-tuan, kita hisab makanan, minuman kita. Bukan hanya jenis makanan itu halal atau tidak, dari mana sumber pendapatan kita untuk mendapatkan makanan itu. Ada tak syubhah, ada tak haramnya. Termasuk juga tempat tinggal dan pakaian. Karena kita nak memiliki yang mewah, sehingga kita melakukan perkara ataupun muamalat yang diharamkan oleh Allah, yaitu riba. Bahwa riba di dalam hukum syara ada riba fadal, ada riba an-nasi'ah, ada riba al-jahiliyah. Saya sedikit sampaikan riba al-jahiliyah dan nasi'ah ini, riba yang berasaskan, yang berdasarkan daripada akad hutang piutang, tapi hukumnya boleh menjadi riba. Na'udzubillah min dzalik. Jadi ini mohon ya, pahami dan perhatikan betul-betul akad dan muamalat yang kita jalankan sehari-hari. Jangan sampai kita menjalankan muamalat tersebut kita tidak ada ilmu. Apakah karena kita kata tak tahu dan tak ada ilmu? Pada saat kita mati dan wafat, malaikat akan menerima alasan kita karena jahil. Bukankah perkara yang haram ini sesuatu yang mimma ulima minad din bid darurah, sesuatu yang perkara yang mustahak, yang tidak boleh umat Islam jahil terhadap perkara tersebut. Salah satu perkara yang wajib diketahui oleh umat Islam yang tidak boleh jahil, yaitu riba. Ini satu daripada kategori dosa-dosa besar yang membinasakan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jenis yang pertama tadi, makanan yang haram, yaitu pada dasarnya makanan itu diharamkan oleh Allah. Seperti bangkai, darah, arak, dan juga makanan-makanan termasuk binatang-binatang yang diharamkan dalam Islam, seperti binatang yang memiliki taring yang kuat untuk memangsa mangsanya, maka ini juga termasuk binatang yang diharamkan. Begitu juga binatang yang terbang yang dia memangsa dengan kukunya sebagai senjata dia untuk memangsa, maka binatang ini juga hukumnya adalah haram. Kemudian yang kedua, jenis makanan yang haram adalah cara mendapatkan makanan itu, hasilnya yang haram. Duitnya tidak haram pada dasarnya. Apa contohnya? Seperti harta yang dicuri, harta yang dirompak, seperti mengambil hak orang lain. Mengambil hak orang lain, dia ambil tanah orang lain sedikit, adik beradik dia. Tanah itu
pada dasarnya halal, tapi dia menjadi haram sebab apa? Sebab dia melakukan perkara tersebut, mendapatkan harta tersebut daripada cara yang zalim, cara yang diharamkan di dalam Islam. Maka ini adalah jenis makanan ataupun perkara yang didapat daripada sumber-sumber yang haram, daripada asas-asas yang haram. Dan termasuk juga kategori perkara yang diharamkan ini juga adalah apabila makanan yang kita makan tadi, sebab yang kita dapati makanan itu halal, kemudian makanan yang kita makan tadi jenisnya halal, tapi boleh menjadi haram, tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila kita melakukan perkara tersebut melampaui batas yang telah ditetapkan oleh syarak. Maknanya, makanan yang ada di rumah Anda, minuman yang ada tersedia di rumah Anda, pada dasarnya Anda dapati daripada jalan yang halal. Anda bekerja dengan pekerjaan yang halal. Minuman dan makanan itu memang suci dan halal. Tapi boleh hukumnya menjadi maksiat dan haram apabila makanan yang halal ini tadi menyebabkan kita lalai daripada menunaikan perintah Allah yang telah diwajibkan ke atas kita. Karena terlalu pulun dengan makan tadi sehingga nyenyak tidurnya dan lagi tak boleh dia nak bangkit daripada tidur tu karena berat sangat perut tu. Maka perbuatan, bukan makanan itu haram, tapi perbuatan itu boleh menyebabkan orang tersebut melakukan sesuatu yang haram. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma mala'a adamiyun wi'aan syarrun min batni." Bahwa bekas yang paling buruk sekali diisi oleh anak Adam ini adalah bekas perutnya. Jadi banyak-banyak bekas yang kita isi di dunia ini, bekas untuk mengisi gula, bekas untuk mengisi beras, bekas untuk mengisi duit dan lain sebagainya. Ada juga bekas untuk mengisi perut, makanan. Dan semua bekas-bekas ini tadi, jenis yang paling buruk sekali kata Rasulullah adalah bekas yang diisi dengan makanan, maksudnya perut manusia. Ini adalah bekas yang paling buruk sekali diisi oleh anak Adam. Dan kata Rasulullah, bihasbi li adamiyyin luqaimat yuqimna sulbah. Cukuplah bagi anak Adam itu memakan beberapa suap untuk dapat meluruskan tulang belakangnya, tulang sulbinya. Maksudnya kalaupun makan, kata Rasulullah, makan yang boleh memberikan energi dan tenaga tetapi tidak berlebihan. Itu maksudnya. Wa in kana mahala, dan kalau memang dia nak makan bertambah juga, maksudnya dia nak tambah, dia berselera, dia nak lebihkan daripada apa yang disebut oleh Rasulullah tadi, maka kata Rasulullah, hadnya thuluth lin nafasi, 1/3 jangan lupa asingkan bekas di dalam perut ini untuk ruang pernafasan. 1/3 perut itu isi untuk makanan, dan 1/3 lagi perut itu diisi dengan minuman. Maknanya panjangnya perut yang dimiliki oleh manusia perlu dibahagi menjadi 3. 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 lagi untuk pernafasan. Inilah yang diajarkan dan disarankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan perut juga merupakan satu daripada 7 anggota tubuh badan yang banyak sekali menyebabkan manusia ini sengsara dan dibakar oleh Allah di dalam neraka.
Ini saya nakalkan daripada kitab Muraqi al-Ubudiyah, syarah daripada kitab Bidayatul Hidayah yang disusun oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Bahwasanya pintu neraka, darkat neraka, level neraka yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran surah Al-Hijr ayat 43, bahwasanya inna li jahannama la maw'iduhum ajma'in. Inna jahannama, sesungguhnya neraka jahanam itu, kata Allah, la maw'iduhum ajma'in. Ini adalah tempat kembali bagi mereka-mereka yang diazab oleh Allah, seperti orang-orang kafir, orang-orang musyrik, orang-orang yang maksiat yang tidak mendapat pengampunan daripada Allah. Laha maksudnya di sini adalah bagi neraka jahanam itu sab'atu abwab, ada 7 pintu, 7 lapis. Jadi Imam Al-Ghazali mengkaji dan mengulas permasalahan 7-nya pintu ataupun lapis neraka ini. Rupa-rupanya penyebab utama manusia ini masuk ke dalam 7 lapisan neraka ini karena 7 anggota tubuh badannya. Apa 7 anggota tubuh badan yang menyebabkan manusia diazab di dalam neraka? Yang pertama mata, yang kedua telinga, pendengaran, yang ketiga mulut ataupun lidah. Yang satu ini yang paling famous nih, yang paling banyak menyebabkan manusia dihumban oleh Allah ke dalam neraka, lidah. Kemudian yang keempat tangan, tangan dengan perbuatan, dengan tulisan. Kemudian yang kelima kaki, melangkahkan kaki ke tempat-tempat yang dilarang dan diharamkan oleh Allah. Yang keenam al-faraj, kemaluan. Ini juga puncak utama manusia diazab di dalam neraka. Dan yang ketujuh kata Al-Imam Al-Ghazali, al-batnu, perut. Jadi 7 anggota tubuh badan ini penting sekali untuk kita jaga dan pelihara. Karena di antara penyebab utama juga manusia masuk ke dalam syurga Allah, yang mana syurga ini berbeza dengan neraka daripada segi tingkatan dan lapisannya, ada 8. Kalau neraka tadi ada 7, syurga ada 8. 7 merujuk kepada anggota tubuh badan manusia tadi. Dia masuk ke syurga Allah dengan rahmat Allah, mendapat peringkat dan darjat yang tinggi disebabkan menggunakan matanya senantiasa hadir ke majlis ilmu, telinganya selalu mendengarkan majlis ilmu, lidahnya senantiasa berzikir, membaca Al-Quran, bertasbih kepada Allah, kakinya melangkahkannya di tempat-tempat yang baik ataupun tempat-tempat yang diridai oleh Allah, tangannya suka memberi, tangannya suka melakukan sesuatu perkara-perkara yang diridai oleh Allah. Begitu juga kemaluannya, begitu juga perutnya. Tapi ada satu lagi untuk memasukkan manusia ini ke syurga yang melibatkan anggota tubuh badannya, yaitu hati. Apa maksud hati, tuan-tuan? Dalam Islam, ketika kita melakukan satu kebaikan, maka perlu diawali dengan niat. Karena ini syarat sah perkara itu boleh menjadi ibadah. Jadi ingin saya ulas sedikit, sesuatu yang baik menurut adat kita itu belum lagi tentu ibadah. Tetapi kalau ibadah, ini sudah pasti perkara itu baik. Saya ulang, sesuatu yang baik menurut adat ini belum lagi tentu menjadi ibadah. Contohnya apa? Contohnya Anda membantu sahabat Anda membantu orang lain. Kenapa Anda beri dia makan? Kenapa Anda tolong dia? Sebab dia sahabat saya, sebab dia anak kawan saya, sebab dia pernah tolong saya. Sebab makhluk, bukan karena mengharapkan keridhaan daripada Allah. Perkara itu tidak dosa, tuan-tuan, tapi baru adat sahaja.
belum ibadah. Bila anda jadikan perkara itu ibadah, kalau kita mengamalkan disebut oleh Rasulullah, innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sama seperti anda duduk nih, hari ini anda duduk di masjid, niatnya apa? Sebab nak mendengar majlis ilmu. Saya tanya, ada tak niat iktikaf tadi selepas maghrib? Kalau tidak ada niat iktikaf, sampailah habis solat isyak lagi, tidak dapat pahala iktikaf, tuan-tuan. Duduk anda ni salahkah? Tak. Duduk anda baik, tak ada larangan, tidak ada haram. Tapi kenapa tidak menjadi ibadah? Sebab tidak ada niat iktikaf tu. Jadilah duduk itu duduk adat sahaja. Ketika anda mencari nafkah, memberi makan kepada anak, istri dan keluarga, tujuannya karena apa? Sebabnya apa? Karena saya sebagai orang tua, karena saya sebagai suami, dan ini tanggung jawab saya. Maka itu adat yang baik, belum ibadah. Tapi kalau anda jawab, karena saya mengharap keridhaan Allah, karena ini perintah Allah, karena ini adalah perintah syarak, karena inilah yang disuruh oleh Rasulullah, barulah perkara itu menjadi ibadah. Kesimpulannya, kalau nak sesuatu perkara yang kita lakukan itu menjadi baik dan ibadah, maka ukurannya adalah niat di awal perbuatan yang kita nak lakukan tadi. Dan inilah kenapa salah satu sebabnya pintu dan juga lapisan syurga itu, kata Al-Imam Al-Ghazali, ada 8. Karena 7 anggota tubuh badan ini tadi, ketika ia melakukan sesuatu perkara yang baik, belum lagi menjadi ibadah. Dia melihat tanda-tanda kebesaran Allah, dia mendengar sesuatu yang baik, tapi tidak ada niat dia untuk memahami agama Allah, untuk mendekatkan diri kepada Allah karena taat terhadap perintah Rasulullah, maka perkara itu adat. Jadi adanya yang ke-8 ini maksudnya pastikan setiap perkara yang kita lakukan, terutamanya perkara-perkara yang kita lakukan melibatkan 7 anggota tubuh badan, mata, telinga, tangan, kaki, perut, kemaluan, dan juga termasuk lidah yang kita ucapkan. Pastikan semua ini diawali dengan niat. Diawali dengan niat. Kalau tidak, perkara itu hanya setakat adat sahaja. Itulah kenapa an-niyat ini penting di dalam agama. Bahkan para sahabat ridwanullahi anhum jami'an, ya tuan-tuan dirahmati Allah, mereka boleh jadi melakukan amalan itu nampak sedikit, tapi pahala yang diberi oleh Allah begitu banyak. Sebab apa? Sebab banyaknya niat. Kata Abdullah ibnu al-Mubarak, rubba amalin saghirin tukathiruhu an-niyah. Boleh jadi amalan yang dilakukan oleh hamba Allah ini sedikit, tetapi banyak sekali pahalanya diberikan oleh Allah. Sebab apa? Sebab banyak niatnya. Tadi anda nak ke masjid ni, tujuannya apa? Yang pertama ingin menunaikan salat fardu, yang kedua ingin mengimarahkan masjid, yang ketiga ingin berada pada barisan seperti berbarisnya malaikat, yang keempat ingin menunaikan sunnah atau memperintah Rasulullah, yang kelima ingin mengimarahkan masjid, ingin mengimarahkan hati kita, ingin menuntut ilmu, ingin berkumpul dengan orang-orang yang soleh. Berapa ada niat anda? Ada 100. Maka masing-masing 100 itu akan diberi oleh Allah pahala yang asing. Sebab tu jangan rugi. Pada hari akhirat nanti kita mendapati amalan kita banyak dan besar di dunia, tapi pahala yang kita dapat sedikit sekali. Karena apa? Karena niat kita sedikit. Kita hadkan sangat niat tersebut. Inilah pentingnya fiqhun niyah, memahami niat di dalam agama. Karena satu daripada rahmat yang Allah berikan kepada hambanya, daripada niat sahaja sudah diberi pahala oleh Allah, meskipun belum lagi yang diniatkan tadi dilakukan. Allah mengatakan dalam hadis Al-Qudsi, man hamma bi hasanatin
falam ya'mal biha falahu hasanah. Sesiapa yang berniat, sesiapa yang berazam untuk melakukan satu kebaikan tapi dia belum buat lagi, maka Allah dah balas dah satu pahala kebaikan bagi niat yang baik tersebut. Tetapi kalau dia berniat yang buruk, Allah belum lagi catat baginya dosa, sehingga niat yang buruk itu tadi dia laksanakan, barulah dibalas oleh Allah dengan dosa sesuai apa yang ia lakukan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila kita menyebut satu daripada perkara yang menyebabkan hati mati, maka terbayang di fikiran kita ianya adalah terlalu banyak makan. Karena banyaknya makan ni tadi, kita lalai, kita jauh daripada mendekatkan diri kepada Allah. Memang anda katakan saya sudah tunaikan solat fardu, cuma pada waktu solat tadi ketika banyak sangat makanan yang masuk ke dalam perut, sukar dia nak khusyuk, sukar dia nak memahami dan menghayati bacaan-bacaan, ayat, zikir, doa sepanjang dia solat tadi. Sebab apa? Sebab tak berhenti, menguap saja. Wah. Sebab mengantuk, banyak makan. Dan kata Rasulullah, idza tatha'abtum, apabila anda menguap, tahan mulut tu setakat yang anda mampu, kata Rasulullah. Jangan nganga. Karena apabila kita buka mulut tu, syaitan menggelakkan kita rupanya, tuan-tuan rahmati Allah. Bagaimana kita nak khusyuk di dalam solat? Karena salah satu kategori khusyuk dalam solat, kita menghayati, kita memahami apa yang kita baca. Itu belum lagi gerakan. Di dalam solat baru yang ucapan. Bagaimana ketika rukuk yang perlu anda hayati, ketika bangkit daripada rukuk yang mesti anda hayati, ketika anda sujud yang mesti anda hayati, duduk di antara dua sujud, termasuk juga penghayatan dalam salat ini bermula daripada anda menunaikan syarat-syarat sah salat. Apa yang perlu saya hadirkan dalam hati saya, yang perlu saya hayati ketika saya mendengar azan berkumandang, ketika saya mensucikan tubuh badan saya dengan wuduk? Adakah saya berfikir bahawa bersuci di dalam Islam hanya berwuduk ni sahajakah, atau mandi hadath besar sahajakah? Ulama membahagi bersuci di dalam Islam ada 4 jenisnya, tuan-tuan rahmati Allah. Jenis yang pertama, ya, taharat anil hadath al-asghar wa al-akbar wan najis. Suci daripada hadath besar, hadath kecil dan juga najis. Satu baru, ada 3 lagi yang perlu disucikan oleh manusia. Barulah dia dikatakan orang yang mutatahhirun. Bukankah setiap anda berwuduk, akhir sekali wuduk itu anda membaca syahadah dan doa yang diajarkan oleh Rasulullah? Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Apa yang anda minta kepada Allah? Ya Allah, jadikan saya daripada golongan orang-orang yang suci, yang bersih, ya Allah. Yang bersih di sini bukan hanya dengan wuduk sahaja, tapi perlu juga yang kedua, tathhir al-jawarih. Sucikan semua anggota tubuh badan kita daripada semua perkara-perkara dosa. Maknanya pada saat kita berwuduk, ketika membasuh tangan, minta pertolongan dan memohon kepada Allah, ya Allah, lindungi tanganku ya Allah agar tidak melakukan perbuatan maksiat ya Allah. Ketika anda berkumur, mohon pertolongan kepada Allah, ya Allah, pelihara mulut dan lidahku ya Allah agar tidak mengucapkan sesuatu yang tidak bermanfaat, apatah lagi maksiat ya Allah. Ketika anda membasuh, masukkan air ke hidung, membasuh muka anda, menyapu sebahagian kepala anda, dan begitulah semua anggota wuduk tu. Betulkah selepas anda wuduk anda tidak lakukan perkara-perkara diharamkan oleh Allah? Kaki anda, tangan anda, mata anda, telinga anda, fikiran anda. Kalau wuduknya bagus, tapi lepas berwuduk lidah tak berhenti mengata orang, lidah
tak berhenti menceritakan aib orang, mata tak berhenti melihat keburukan dan juga kekurangan orang. Ini belum berwuduk, saya mohon maaf. Secara tasawuf ya saya bicara. Karena agama bukan hanya dasarnya syariat Islam yang sifatnya fiqh sahaja, tapi dasar yang pertama sekali adalah akidah, tauhid dan juga akhlak. 13 tahun Rasulullah SAW berada di Mekah selepas diutus oleh Allah menjadi Nabi dan Rasul. Maknanya selama Nabi menjadi Rasulullah ada 23 tahun. 13 tahun di Mekah. 13 tahun di Mekah. Itu yang anda baca dalam Al-Quran. Surah di dalam Al-Quran terbahagi kepada dua. Ada surah Makkiyah, ada surah Madaniyah. Apa maksudnya? Kalau surah Makkiyah, ini surah ataupun ayat-ayat Al-Quran yang fokus utamanya adalah membicarakan tentang tauhid, tentang rukun-rukun iman, tentang akhlak, tentang ibrah, nasihat, pengajaran, kisah-kisah dan berita. Adapun surah-surah Madaniyah ini secara umumnya menceritakan tentang hukum hakam fiqh seperti halal, haram, mubah, mandub, makruh. Ini surah-surah Madaniyah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, maksudnya apa? Surah itu diturunkan di Madinah, baru ada pengharaman arak, pengharaman mayat, bangkai dan darah dan lain sebagainya. Bila? Ketika Nabi hijrah ke Madinah. Selama Nabi berada di Mekah, tuan-tuan, fokus utama Nabi apa? Memperbaiki tauhid. Karena tauhid ataupun akidah masyarakat pada saat itu, orang-orang jahiliyah, adalah mensekutukan Allah dengan meletakkan patung-patung di sekeliling Ka'bah. Dan patung ini dimulai caranya ataupun yang mencetuskan idea itu adalah Amr bin Lu'ay namanya. Dia inilah yang orang pertama mencetuskan idea untuk menyembah patung tu, mensekutukan Allah dengan patung tu. Sebelum Nabi diutus sebagai Rasulullah, orang-orang Arab pada waktu jahiliyah memang setiap tahun menunaikan haji, tuan-tuan. Karena masih lagi meneruskan syariat yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Tetapi haji yang mereka lakukan tidak seperti haji yang dilakukan oleh pada saat syariat Rasulullah. Mereka kalau tawaf tidak memakai satu helai benang pun pakaian. Dan menurut ulama, kenapa orang yang tawaf pada masa jahiliyah mereka tidak boleh memakai pakaian? Karena keyakinan dan ideologi mereka, kalau nak dosa itu dihapuskan oleh Allah, maka pastikan tanggalkan semua pakaian di badan itu. Barulah dosa itu juga tanggal dan terlepas daripada badan anda. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, akhlak ini tadi. Saya bicara masalah sucikan anggota tubuh badan. Ini maksudnya akhlak. Termasuk juga mulut yang kita kumur-kumur tu jaga. Dari mana saya dapat nih? Ada tak syubhahnya? Jangankan haram, syubhah dulu. Cek. Karena kata Rasulullah, la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ramai betul manusia yang tak tahu dan tidak faham apa itu syubhah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, sucikan. Sucikan apa, tuan-tuan? Sucikan hati kita, fikiran kita daripada sifat-sifat yang tercela. Sucikan hati daripada sifat sombong, sifat ujub, sifat riya, sifat bergantung kepada makhluk, tidak bersyukur kepada Allah, tidak ikhlas. Ini yang wajib disucikan. Ketika kita berwuduk itu perlu ada keyakinan dan juga perlu hadir dalam diri kita perasaan seperti itu untuk mensucikan perkara ini. Dan yang keempat, tathhir sirri amma siwallah. Kata ulama, sucikan hati dan fikiran kita.
daripada selain Allah. Maksudnya di dalam hati kita, di dalam jiwa kita, dalam fikiran kita, sepanjang kita hidup tu hendaklah senantiasa yang ada di dalam diri kita, dalam fikiran kita Allah Subhanahu wa taala, dalam fikiran kita akhirat, dalam fikiran kita mati, seperti mana yang disebut oleh Rasulullah dalam wasiatnya. Karena apabila manusia itu mengingat mati, maka insya-Allah ketika dia beribadah, ibadahnya akan lebih baik. Ketika dia menjalankan kehidupan dunia, maka kehidupan dunia itu akan menjadi lebih baik. Sebab apa? Sebab dia adalah orang yang paling cerdik, orang yang paling pintar, karena orang yang paling banyak mengingat mati. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pertemuan berikutnya kita akan habiskan nanti, yaitu sebab yang terakhir, yang ke-19, yang menjadikan hati manusia ini mati, yaitu banyaknya tidur. Ini yang akan saya ulas, bahwa ada 8 adab yang penting sekali untuk kita lakukan ketika kita hendak tidur. InsyaAllah kita akan teruskan pada pertemuan berikutnya. Wallahu alam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.